Häuslech Gewalt an all hire Facetten a Forme gëtt net toleréiert, weder elo nach an Zukunft. Grad an dësen Zäite vun der Kris ass et mir immens wichteg, als Ministesch fir d'Gläichstellung tëschent Fraen a Männer kloerzestellen, Gewalt am Stot ass keng Privatsaach, den Affer gëtt gehollef. Am Ministère hale mer zesumme mat der Police, dem Parquet an de soziale Gestionnairen d'Situatioun genee am A. D'Affer sinn net eleng, si kréien zu all Moment vun den Associatioune gehollef. Och potentiell Täter an Täterinne kënne sech zu all Moment vun engem spezialiséierten Service begleede loossen. De Ministère huet direkt am Ufank vun der Kris all déi néideg Mesuren ergraff, fir datt d'Organisatiounen hir Aktivitéite weider assuréiere kënnen. Kontakter a Consultatiounen iwwer Telefon, Visiokonferenz, Mail a Permanencen gi 7 Deeg op 7 ugebueden. Eng formidabel Aarbecht gëtt vun den Ekippen vun der Helpline geleescht. Fir d'Helpline ass et d'Nummer 20 60 10 60. An d'Urgence ass och kloer, D'Police an de Parquet suergen dofir, datt d'Affer geschützt ginn an d'Täterinnen an d'Täter bestrooft. De Ministère huet eng extra Internetsäit, violence.lu, mat Kontakter vun den Associatiounen a mat villen Äntwerten op dréngend Froen, déi sech am Kontext vun der häuslecher Gewalt am Kader vun der Kris stellen. Informéieren ass en éischte Schrëtt fir d'Gewaltspiral ze briechen. Wichteg ass, Et gëtt Hëllef, mär loosse keen am Stach.